أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, бакъдолуш везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Делан комаьршаллах ду. Везий, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетамах дукха, и фардаш дӀадевллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхин а суннат Ӏамал-Ӏибадаташ вайн билгалдаьхна хилар. Иштта безам бахийтина-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала вай сутара дина-кх и суннат Ӏибадаташкахь, хӀунда аьлча и суннат Ӏибадатангахь вуно йоккха ял вайна йолу дела, и суннат долуш долу Ӏамал-Ӏибадатангахь, фардаш дӀадевллаш долуш долу, дисина долуш долу суннат Ӏибадатангахь вайна ялсаманен чохь мелла а лакхара даржанаш дагӀа, иштта и бох болу дела, и бахьана и долу дела. И суннат Ӏибадат а эцангахь вуно боккха пайда бу вайна, бусалба вежарий. Цхьаболчарна и суннат бен дацара олий, дай дой Ӏаддуьту иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин хӀумма ца хилча, Делан Элчано вайга весет дина дацара иза. Делан Элчано вайна хьехна дацара иза. Оццул дай муха хетар ду, бусалба вежарий? И суннат Ӏамал-Ӏибадат деш хила волуш волниг а дуьнен чохь дика бох хир бу цунна, дуьнен чохь баракат хир ду цунна, кхана догӀучу къематдийнахь а, тӀаккха а боккха дика бох хир болуш бу цунна. ХӀунда, бусалба вежарий, уггар хьалха кхана догӀучу къематдийнахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгал ма-дарра, вайна хьесап дечу хенахь уггар хьалха вайна хьесап ден дерг вай Ӏамал-Ӏибадатах, иза вай ламаз ду-кх, бусалба вежарий. Вай дукхах болчара шена тӀехь ледарло еш, шен хенаш тӀехь тоьттуш, шен хен ца деш, дан ма-деза ца деш, цу тӀехь долуш долу арканаш, суннаташ лар ца деш, вай шена и цхьа, уггар хьалха вайна хьесап ден долуш долу и Ӏамал-Ӏибадат, и ламаз, цу тӀехь ледарлонаш дукха ю вай, бусалба вежарий. Делан Элчано уггар хьалха вайна хьесап ден дерг ду боху и ламаз. Нагахь санна и ламаз хила ма-дезза хьан хила а хилла, и кхочуш а хилча, АллахӀ Дала хьоьгара къобалдахь, дисина хила долуш долу хьан кхидолу Ӏамал-Ӏибадаташ, уьш уьш АллахӀ Дала къобалдийр ду хьоьгара. Амма и ламаз хьоьгара къобал ца хилахь, дисина хила долуш долу хьан Ӏамал-Ӏибадат къобалдийр дац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн хьадисангахь билгалдаьккхина, и лай а шена хьесап дечу хенахь, и ламазан юкъахь цуьнгахь цхьа эшамаш хир бу, тӀаккха АллахӀ Дала эр ду-кх оцу малайкашка, оцу ламазца деш суннат ламазаш хилий хьовсийна аьлла. Цуьнан суннат ламазаш делахь, оцуьнца, оцу фард ламазашкахь хила болуш болу цуьнан эшам буза а буьзна, и эшамаш дӀа а баьхна, цуьнан ламаз къобалдина декъала вийр ву иза. Цундела, бусалба вежарий, и вай деш хила долуш долу суннат ламазаш, суннат Ӏамал-Ӏибадат а, вайна тӀедехкина хила долуш долу фардаш а, уьш а кхочуш а ца хилла, цуьнан цхьа эшам а хилла, кхана догӀучу къематдийнахь вайна хьесап дечу хенахь, вай суннат Ӏибадат хилахь, оцуьнца а и эшамаш дӀа а баьхна, вайгара и Ӏамал-Ӏибадат къобалдина декъала хир долуш а, оццул а чӀогӀа мах болуш ду и суннат Ӏибадат а, и суннат ламазаш а, бусалба вежарий. Оцу суннат ламазаш а, бусалба вежарий, ду-кх къиямул-лайли, буьйсанаш денъяр, буьйсанна тахӀажжуд ламазаш дар. فقيام الليل دأب الصالحين وتجارة المؤمنين وعمل الصابرين. Ӏамал иза, тахӀажжуд ламаз и ду хьуна, Делан гергарчу нехан уггар хьалха хила долуш долу гӀиллакх ду иза. Цара чӀогӀа тӀелаьцна хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат ду иза. Баккъала хила болуш болчу, ийман дина хила болуш болчу нехан йохк-эсар ду иза, собаре болуш болчеран бох бу иза. يخلو المؤمن بربه في ليله. Шен ша а волий, шен Делаца ша а волий, шен тахӀажжуд ламазангахь дӀахӀутту иза. فيتعلق قلبه بربه, тӀаккха цуьнан дог а цуьнан Делах дӀатасало-кх, فيفضي إلى الله, тӀаккха Деле кхочу иза шен ойланца, цул тӀаьхьа шен гӀайгӀа а, бала а, шена хила долуш долу хало массо а оцу АллахӀ Деле далха до иза даго. ويسأله من كرمه وجوده. Цо оцу АллахӀ Делан комаьршаллех а дегӀа доьху цо, дуьне доьху цо, шен эхарт доьху цо цуьнга. И АллахӀ Дела ву-кх иза аьлла хила волуш волу Къуръан чохь а: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ай Мухьаммад, шен лайша хьоьга хаттахь, генахь ву те ша, уллехь ву те ша бохуш а, цара хьоьга хаттахь, ахь хьайн шен лайшка дӀаалалахьний, ша уллехь ву алалахьний, шега дегӀахь а, шега дехчун жоп луш ву алалахьний аьлла-кх. Ай, бусалба вежарий, бакъдолуш эцу ийман декъош вай дуьйцуш хила долуш долу, эцу ийман декъошех цхьа дакъа ду-кх и буьйсанаш денъяр а, буьйсанна тахӀажжуд ламазаш дар а. Дела сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатангахь а, вуно дуккха къамелаш, дуккха аяташ, дуккха хьадисаш даьхна а, тахӀажжуд ламаз дарх лаьцна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, шен цӀена хила болуш болу лайш билгал бохуш, церан сифаташ дуьйцуш: «والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما». Уьш бу уьш, шен цӀена хила болуш болу лайш, шен гергара нах уьш бу уьш, шаьш шен буьйсанаш йоху цара, буьйса денйо цара, сужудехь а, ламазехь дӀахӀиттина болуш а. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а билгал доккху, и буьйсанна тахӀажжуд ламаз деш хила болуш болнаш, уьш бу-кх АллахӀ Дела реза веш хила долуш долу Ӏибадат дийраш бу уьш. Уьш бу уьш, кхана догӀучу къематдийнахь шайна вуно йоккха ял хир ю аьлла, АллахӀ Дала шен ял тӀелаьцнаш бу уьш. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إن المتقين في جنات وعيون». Баккъала кху латта букъ тӀехь, эцу АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болнаш, уьш хир бу хьуна эцу ялсаманин башмашкахь хир бу уьш. «آخذين ما آتاهم ربهم». Эцу АллахӀ Дала шайна делла хила долуш и даккхий ниӀматаш хьаэцнар бу уьш. Эцу ниӀматашкахь хир бу уьш. «إنهم كانوا قبل ذلك محسنين». Эцу ялсаманин чу бахар, эцу даккхий ниӀматаш уьш кхачар бахьана билгал доккхуш АллахӀ Дала боху, шаьш дуьнен чохь болчу хенахь а, уьш барх дика Ӏибадат деш бара уьш. И дика хила долуш долу Ӏибадат юха АллахӀ Дала билгал доккхуш: «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». И буьйса тӀееанчу хенахь, и кӀеззиг ерг йоцург диснарг денъеш бара уьш, Ӏамал-Ӏибадат дарций, тахӀажжуд ламазаш дарций. «وبالأسحار هم يستغفرون». ТӀаккха ден юьхьигаш царна а АллахӀ Деле гечдар доьхуш бара уьш боху. Ай, бусалба вежарий, вай дуй те буьйсанаш денъеш? Вай дуй те тахӀажжуд ламазаш деш? Ма кӀеззиг хир бу-кх вайна юкъахь тахӀажжуд ламазаш деш. Цуьнан бух хӀун бу те, вайна юкъахь тахӀажжуд ламазаш деш хила болуш болу нах кӀезиг хилар билгало хӀун ю, ай, бусалба вежарий? Ӏуьйранна ламазан жамаӀатехь вай нах кӀезиг хилар ду-кх. И стаг хьала а гӀеттина, Ӏуьйра хан хилале, цхьа сахьт хьалха хьала а гӀеттина, тахӀажжуд ламаз дина шен чай мелли самаваьлла хир вара, цо тахӀажжуд ламаз дича и сутара хир вара, Ӏуьйра ламазе жамаӀате ваха. Оцуьнан царна билгал долу вайна, тахӀажжуд ламазаш вай кӀезиг деш ду шуна, бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Далла тӀе боьдуш хила болуш болу некъ бу шуна и тахӀажжуд ламаз. ТахӀажжуд ламаз деш хьан вацахь, и АллахӀ Дела везар хьан даг чохь хир дац хьуна. Иштта везий сийлахь хила волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, дуьззина хила долуш долу ийманна тахӀажжуд ламаз деш хила болуш болчарна хир хилар. «إنما يؤمن بآياتنا». АллахӀ Дала боху Къуръан чохь, баккъала а, хьакъ ма ду шен аяташка, эцу Къуръане ийман ма диллина хьуна, «الذين إذا ذكروا بها», и уьш бу уьш, баккъала а ийман диллина шайн аятанга. И аяташ хьахийначу хенахь, эцу аятан чохь цхьамма хьахийначу хенахь, «خروا سجدا», сужуде охьахьоьгуш бу уьш, «وسبحوا بحمد ربهم», шайн Далла тасбихьаш деш берш бу уьш, «وهم لا يستكبرون», эцу АллахӀ Далла Ӏибадат куралла еш бац уьш. «تتجافى جنوبهم عن المضاجع», тахӀажжуд ламазан шайн агӀонаш хьалаойбу цара, шайн догӀмаш эцу маьнгеш тӀе хьалаойбу цара боху ду иза, «يدعون ربهم», хьала а ойбий, ша цул тӀаьхьа шайн Ӏибадатан дӀа а хӀуьттий, шайн Деле доьху цара, шайн Далла Ӏибадат до цара, «خوفا وطمعا», эцу АллахӀ Делах кхоьруш болуш, эцу АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш болуш, «ومما رزقناهم ينفقون», ша шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀина а ло цара. Иштта хила болуш болнаш, шайн бусалба вежарий, ма боккха а баьккхина царна АллахӀ Дала: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين». Ша царна кечдина хила долуш долу эцу догӀмашна, царна церан хьесап дац-кх, ша царна кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш, «جزاء بما كانوا يعملون». И буьйсанаш денъяр бахьана долуш, и Ӏамал-Ӏибадат дар бахьана долуш царна цуьнан дуьхьал а ша кечдина хила долу. Иштта везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и тахӀажжуд ламазаш деш хила болуш болу, и буьйсанаш денъеш хила болуш болчеран, церан кхана долчу къематдийнахь церан меттиг лакхара хир хилар, царна доккха дозалла хир хилар и билгал доккху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه». Ша буьйсанаш денъеш, сужудехь волуш, я ламазехь дегӀ диснина дӀахӀоьттина волуш, и тахӀажжуд ламазаш деш хила волниг, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дела оьгӀаз вахана, эцу АллахӀ Дела оьгӀазлонаш жоьжахате ма гӀахьара ша бохуш, и бахьанаш лелош АллахӀ Деле, эцу жоьжахатен ша Ӏалашвар доьхуш, Оцу АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш хила волуш волниг, и ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и санна воцчу вукхунах терра. И шиъ цхьатера ма вац, и бохк ца беш, вижина Ӏаш хила волуш волниг, оцу эхартах, кхана долчу къематдийнахь, ша АллахӀ Далла хьалха дӀахӀотта везар и дицдина, шен дегӀан лаамаш хьалха а баьккхина, шен дегӀан лаамийн наб хьалха а яьккхина, вижина Ӏаш хила волуш волниг, оцу АллахӀ Далла тахӀажжуд ламаз деш хила волуш волниг цхьатера вац шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела кхана долчу къематдийнахь буьйсанаш денйина шайн бусалба вежарий, церан шайн меттиг хир бу шуна, чӀогӀа доккха дозалла хир ду-кх царна. Иштта, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу меттигахь, цундела вайн элча, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанна тӀедиллина-кх тахӀажжуд ламаз дар. Вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахӀажжуд ламаз дар чӀогӀа дилла цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнга аьлла-кх: «Я айюхал муззаммил, хӀай муззаммил, хӀай дӀахьулвелларг, хӀай хоршена, хьайна тӀе хӀума а тесна дӀахьулвелларг, къумил лайла илла къалила, кӀеззиг йоцург йисина хила йолуш йолу буьйса денна елахь, тахӀажжуд ламаз делахь». Кхечу аятангахь: «Ва минал лайли фасджуд лаху», ахьа буьйсангахь шена сужуд делахьний, «ва саббихьху лайлан тӀавилан», еха хила йолуш йолу буьйсангахь шена тесбихьаш делахьний аьлла. Ай бусалба вежарий, иштта Къуръан чохь кхин а аяташ даьхкина, и буьйсанна деш хила долуш долу и тахӀажжуд ламаз хьокъехь, и буьйса денъяр хьокъехь. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь дуккха дийцина, чӀогӀа деза дийцина иза. Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха шен хилла долуш долу гӀиллакх дара-кх иза. И тахӀажжуд ламаз дара, иза буьйсанна, буьйсанаш денъяра. Шен дерриге дахар дӀа а ца хедаш, и тахӀажжуд ламаз Делан элчано дӀадина-кх. Ӏайшас дуьйцу, бусалбачу нана, Дела реза хуьлда цунна: «Кана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, якъумул лайл». Буьйса денъяра элчано, буьйса денйора цо аьлла-кх. ТахӀажжуд ламазана дӀахӀоттара иза, дукха веха и Къуръан доьшуш, ламазехь дукха латтарций, когаш бестара цуьнан. Вай ма хаьара, дуккха хӀоьттина Ӏийча, меттах а ца волуш, когаш деста-кх. ТӀаккха Ӏайшатан цуьнан ши нос гичи, уьш йистина гичи, цо аьлла хиллера цуьнга: «Атаснаъу хӀаза ва къад гӀафараллаху лака ма такъаддама мин занбика ва ма тааххар». Оцу АллахӀ Дала массо а къадарх Ӏалашвина ма вара хьо, Делан элча. Оццул хьайн когаш басталц, ма чӀогӀа ницкъ бо-кх хьайна, ницкъ хӀунда бо ахь аьлчи, Делан элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Афала ухьиббу ан акуна Ӏабдан шакура?» Оцу АллахӀ Дала оццул шена дика бохург бина хилчи, хьакъ дац, я Ӏайшат, оцу АллахӀ Далла шукур дан, оцу АллахӀ Далла тахӀажжуд ламаз дан хьакъ ма ву ша, элира вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цуьнца, бусалба вежарий, вайн билгал долу-кх, оцу АллахӀ Дала хьуна ислам делла, хьо бусалба кхоьллина, ша цхьаъ вайтина, шен элча бакъ вайтина, хьо кхоьллина хила, оццул хьайна доккха ниӀмат делла хила волуш волу, ахь дан деза хьуна и тахӀажжуд ламаз, оцу АллахӀ Дала хьайна бина хила болуш болу дикачу балхана шукур деш дан деза хьуна иза. ХӀунда аьлча Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу АллахӀ Дала шена гечдина аьлла паргӀат ца ваьлла иза, муххале оцу АллахӀ Далла шукур дан ма деза ша, Ӏайшат. Ай, Ӏайшат, АллахӀ Далла шукур дан ма деза ша бохуш, шен когаш бесталца оццул тахӀажжуд ламаз деш хилла вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу АллахӀ Дала дика бохург бина вайн, бусалба вежарий. Оцу АллахӀ Делан ниӀматаш дукха ду вайна тӀедуьссуш. «Ла тухьсу», АллахӀ Дала уьш дагардан гӀоьрчий а, вайна уьш дагардалур дац бохуш. АллахӀ Дала билгал ма-даххара, оцу ниӀматех уггар доккха ниӀмат ду-кх, бусалба вежарий. Оцу АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина, вай бусалба нах хилар. Оцу АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу дика белхех цхьа бохург бу иза, цундела хьакъ ду шуна, бусалба вежарий, буьйсанна эха сахьтана гӀеттина, ши ракаӀат дина, буьйсанна хьала а гӀеттина, оцу АллахӀ Далла и сужудаш ахь дарра, оцу АллахӀ Деле ши куьг ахь хьала а айбина, оцу АллахӀ Деле хьайна гечдар дехар. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь Маккахь шен дин дӀакхайкхош, чӀогӀа гаттонгахь, вай ма-хаъара, вай дуьйцуш ма-хиллара, и 13 шо текхна, цул тӀаьхьа царна хилла болуш болу ницкъех совбаьлла дела, АллахӀ Дала хӀижрат дан бакъо а елла, Мадинате дӀабахана-кх уьш. Ткъа Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен накъостий берг дӀабаханчул тӀаьхьа, тӀаьххье Абу Бакр Сиддикъ царна дӀавахана, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате чукхочучу хенахь, оцу Мадинат олуш ша дуьххьара тӀекхаьччу хенахь, цо цаьрга дина хилла долуш долу весеташех ду-кх, ай бусалба вежарий, тахӀажжуд ламаз. Ӏабдулла ибн Саламас ма-аллара, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара дина хилла долуш долу къамел, и хӀижрат дина Мадинате хьавеачи, и дара аьлла-кх цо: «Афшу салам», шайна юкъахь салам даржа делашний, «ва атӀиму тӀаӀам», мецниг меца ма виталашний, вузавелашний, «ва силул архьам», шайн гергарлонаш дӀа ма хедийталашний, гергарлонаш ларделашний, «ва саллу ван-насу ниям», нах набарш кхетта болчу хенахь хьала а хӀуьттуш, ламаш делашний, и боху аша бахьа, «тадхулул джанната бисалам». Эс малайкаш марша вогӀийла хьо, марша вогӀийла хьо боху, хьайга саламаш луш, ялсамане чу гӀур ду шу аьлла-кх. Ай бусалба вежарий, вайна еза ялсамани. Езахь, багӀахь, къахьегахь буьйсанна, къахьега денахь, къахьега вижина ма Ӏе, бусалба ваша. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта билгалдаьккхина вайна, и буьйсанна деш хила долуш тахӀажжуд ламаз кхана догӀучу къематденахь вай ялсаманенгахь даржехь лакхадогӀуш хилар. Цо дуьйцу: «إن في الجنة غرفا يرى باطنها من ظاهرها وظاهرها من باطنها». Цхьа тамашийна шатайпа ара чу а гуш, шуьра ара а гуш, цхьа тамашийна гӀаланаш хир ю, чӀогӀа хаза гӀаланаш хир ю оцу ялсаманен чохь. «أعدها الله لمن ألان الكلام». Цуьнга хаьттира тӀаккха Делан Элча, хьанна ю и гӀаланаш ялсаманен чохь йолу аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: шен къамелехь кӀеда хила волчунна, «وأطعم الطعام», шен ризкъах, миска стаг шен ризкъанах кхетуьйтуш волчунна, «وتابع الصيام», мелла а марханаш кхобуш хила волчунна, «وصلى والناس نيام», дукхах болуш болу нах гӀопал хила бийшина Ӏачу хенахь, хьала а гӀуьттуш, тахӀажжуд ламазаш деш хила болчарна, царна кечйина ю-кх ялсамани, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь билгалдаьккхина, ма бусалба вежарий, и тахӀажжуд ламаз дар, цӀенна эцу АллахӀ Делан дуьхьа и тахӀажжуд ламаз дар, иза хьоьгара дийлина хила долуш долу къинош, эцу АллахӀ Дала хьуна тӀе дӀадохуш, хьо шена герга веш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат хилар. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «عليكم بقيام الليل». Вайга весет деш боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахӀажжуд ламазаш делашни, буьйсе денна елашни, «فإنه دأب الصالحين قبلكم», шул хьалха дӀабахана хила болуш болу Делан гергарчу нехан цӀена хила болуш болу лайшин гӀиллакх ду шуна иза. «وقربة إلى ربكم», шу АллахӀ Далла герга деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат ду шуна иза. «وكفارة لذنوبكم», шуьгара дийлина хила долуш долу къинош, шуьгара дийлина хила долуш долу къинош шуна тӀе дӀадохуш ду шуна иза. «ومنهاة عن الآثام», кхидолчохь шу къадарх Ӏалашдеш ду шуна иза аьлла. Цундела, бусалба вежарий, ма чӀогӀа тасадала деза вай тахӀажжуд ламазах. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь боху, фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз и тахӀажжуд ламаз хилар. Цо боху: «وأفضل الصلاة بعد الفريضة», фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз ду хьуна قيام الليل, буьйсанна хьала а гӀеттина ахь дина хила долуш долу тахӀажжуд ламаз ду хьуна. Иштта вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдоккху, и тахӀажжуд ламаз дечун буьйсанна чохь цхьа сахьт хилар билгалдоккху цо. Эцу сахьтана чохь ахь дех хила долуш долу дуьне-эхарт ахь дехнехь, эцу АллахӀ Дала хьуна жоп лур долуш. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь дуьйцу, эцу АллахӀ Дала буьйса гена яьллачу хенахь, юккъе яьллачу хенахь везий а сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена там болчу куьйцара дуьненан стигала охьавуссу иза, цо олу-кх: «هل من سائل», шен лайшка мохь тухуш бу цо хӀора Ӏуьйранна вайга, бусалба вежарий, хӀора сатасса, хӀора буьйсанна, хӀора буьйсанна АллахӀ Дала мохь тухуш бу вайга, вуй шега доьхуш цхьа а. Вуй шега цхьа а, шега гечдар доьхуш цхьа а вуй те, тоба деш цхьа а вуй те, цуьнан тоба къобалдан, цуьнга гечдан, цо дех хила долуш долу доӀанна жоп дала бохуш, везий а, сийлахь а хила волуш волу АллахӀ Дела хӀора буьйсанна вай мохь бетташ ву, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алар, и сатассалца и АллахӀ Дела и шен лайшка тӀехьоьжуш ву. Эцу заманга хьала а гӀеттина, эцу АллахӀ Деле хьо гечдар доьхуш валахь, эцу заманга хьала а гӀеттина АллахӀ Деле тоба деш хьо валахь, эцу АллахӀ Деле хьайна эхарт хьо доьхуш валахь, хьуна дӀахаалахь, эцу АллахӀ Дала жоп луш хила йолуш йолу хан ю шуна иза. Кхечу хьадисангахь: «إن في الليل ساعة», боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу буьйсанна цхьа хан ю-кх, цхьа сахьт ду-кх, «لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله من خيري الدنيا والآخرة». Эцу сахьт чу нислур ма вац хьуна цхьа а бусалба стаг я зуда, эцу АллахӀ Деле шен дуьне-эхарт цо доьхуш, «إلا أعطاه», эцу АллахӀ Дала жоп даларца, цо доьхург цунна делла а бен. «وذلك في كل ليلة». Иза, и боху хӀора буьйсанна бу шуна аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай цамгарш хила болуш болчу нахана доӀа де олу, кхидерг де олу вай. Я дуьнен чохь дуьненан ризкъангахь цхьа хӀума чекхдалийта доӀа де олу вай. Цуьлле хьала а гӀатте, хьайн дегӀ хьала а гӀатта, эцу АллахӀ Деле хьайга, эцу АллахӀ Деле дехахь, эцу заман чу нисвала хьажахь, эцу сахьт чу нисвала хьажахь, хьуна цхьа а оьшуш вац хьуна, и АллахӀ Дела хьуна жоп лур долуш ву хьуна. Цул совнаха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь хьахе йиш йолуш, цуьнгара ниӀмат дӀадала а ца лаьаш хьахе йиш йолчу белхашех ду аьлла билгалдаьккхина, и буьйсанна, буьйсе денъеш хила волуш волу стаг. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина, бусалба стеган дозалла а, сий а, иза цо деш хила долуш долу тахӀажжуд ламаз хилар. Жабраил-малик тӀедеана вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх: «يا محمد», Жабраил-малик вайн Элчанна аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Мухьаммад, عش ما شئت, мел вехийла хьо. فإنك ميت, хьо кхелхар волуш ву хьуна. Хьо мел ваьхча а, хьо кхелхар волуш ву хьуна, аса валар мел ведда лела ведда гӀертача а, цунна мел кӀелхьарвала гӀертача а, хӀетте а хьо лийр волуш ву хьуна. وأحبب ما شئت فإنك مفارقه, хьайна луург везийла хьуна, цунах цкъа цхьана дийнахь къаьстар ву хьуна хьо. واعمل ما شئت, муьлхха Ӏамал-Ӏибадат дойла ахьа, فإنك مجزي به, ахь динчуьнца бекхам хир болуш бу хьуна. واعلم, хьуна дӀахаалахь, أن شرف المؤمن قيامه بالليل. Ийман дина хила волуш волу стеган цуьнан сийлалла, цуьнан сийлалла, цу буьйсанна хьала а гӀеттина, цо деш хила долуш долу тахӀажжуд ламаз цуьнан сийлалла ю хьуна, وعزه استغناؤه عن الناس, цуьнан дозалла и ду хьуна, нахехь долуш долчунах са ца тийсар аьлла. Ай бусалба вежарий! Аса АллахӀ Далла Ӏибадат даре тӀедерза деза вай. Вайгара дийна хила долуш долу къиношна тоба а дина, аса АллахӀ Деле деха деза вай, буьйсанна Ӏибадат дечарах вай де бохуш. Аса тобанах вай дара. Ай бусалба вежарий! ТӀедогӀу хила долуш долу хутбангахь вай дуьйцур ду, вайна хӀунда ца дало те и тахӀажжуд ламазаш? Вай хӀунда ца гӀиттало те аса Ӏуьйра ламазан вай жамаӀате хӀунда ца дало те? Цуьнан бахьанаш ду шуна, аса бахьанаш уггар коьртаниг, ай бусалба вежарий, вай дийнахь деш хила долуш долу къинош бахьана долуш, цуьнан ца гӀитталуш ду шуна вай. Вай дийнахь деш хила долуш долу къинош бахьана долуш, цундела ца гӀиттало шуна вай, вай догӀмаш цундела дазлуш ду шуна, ай бусалба вежарий. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъалла а хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي.